Assalamu alaikum, watukufu mdungao matangazo ya televizio ya twaifa. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Marahaba mendji, za sakar judu haba na wende kamgwa mendji. Ye mhuu wahe daula Azali Assoumani haredjei hunu Moroni baada yaka udjihundra harumwa ziara za hazi pvondze, na nde ho Senegal, mahala nikao harenge funvu harumwa ye mahafali yaho mtsamio le jumba la uhantsi ze tarehi ne zinyistaarabu zahe le bara la rangi ya wandza, sha wajau raisi harenge funvu iho Maroc, harumwa mkutano waka utsanganya maraisi na wahuu wa daula, waka udhukuru le suala laho mroho harumwa ze ntsi ya wendelea harumwa ntsi zindrwadji. Na hama ndi kawaida, umwaswili wa raisi harumwa eshiwandza sha ndege sha matwaifa, halahikiwa ni madhwamana wahe daula, wahe le jeshi la twaifa la maendeleo usoni na maraiya, waka henda wabushirie raisi mdjo mwema. Mohamed Mwinyali ngurinikao maelezo zaidi. Umwaswili hahe harumwa eshiwandza sha matwaifa Prince Said Ibrahim sha Hahaya, Rais Azali Assoumani hahundrana randzi ndo mlahikio rasmi wa hishima wahe le jeshi la twaifa la maendeleo usoni, ha utosa ha mwando ye bera mlo jimbo la twaifa. Baanda pvanu ye mhuu wahe daula harenge ze ntosa zaho wanashama wahe sirikali yahahe, kabla yadja tsengeleya owakomori wendji ha wandru waume na wandru washe wahadja humbushuria mredjei mwema oharumwa entsi yahahe, na wankidisha oushangirizi waho wakomori uhimilia ye raisi wahao wamtsagua neze barnamaji yazeleha he faida nkuu yaho mwendeleo usoni wahe Komori. He sauti yaho wakomori, Sultan Abdulaziz Ben Yusuf ha makalima mashashi, sha yendza fasiri nkuu, hafasiri yentsongeza owakomori waka ha mfumbato iho shiwandzani sha avion sha matwaifa sha Hahaya. Kedja djodjo ke namna yinu bwana raisi, haukaya wandru wa Komori, wandru wa utsagua wawe hantsi raisi. Ngaridjuwao uka hunu huzilwa, uka ritsi ndo hudja eka ngo udjo, sha owakomori kwadjakiri, wadjidja hunu leo, pvatsina ukaya ena mndru atsoroha ihadja hunu ha mahaba yahahe nawe. Haukaya ngarizambao, ngarizambao hadjikuu uka ngarisikitihao, nasi ngarilaaniyo baadhwi ya mendo ikao ngazendao ne madhwamana wa siasa wahe ntsi yahatru, ngazendao kinyume ne mila no malezi ya shikomori ne dini ya Komori, ngazendao kinyume no utamaduni wahatru. Ngarilaaniyo ze réseaux sociaux ikao ndo watrangazao ndrabo harumwa entsi inu. Na iyo yautsi malezi owana hatru, ikao ngariwazao, walelwao maudu, wadjoka urenge entsi inu maudu, ike wasomesiwa uka siasa ndrabo, siasa wandru wendeswa wazi tsi djau. Oyi Azali, oyi président, ngena ze projet zahahe, ngena ze plan zahahe yafanya, riziono hazitrandziani, ngapvo izo adjoka uzitrandziani. Ena mndru ulo kinyume, ngudjodjo ufanya pvahe, e projet hahe yaronese, yambe projet contre projet. Sha kana udjo ufanya projet contre ndrabo na kufuru na dola usi weke na ukiri. Mndru naronese izo adjoka handza afanye maudu. Yentsi yahatru yo udjulaniha kabisa ha sheo na mila, na haini wandzo yafanye siasa hunu Komori, lazima yadiriki izo. Sultan Abdulaziz Ben Yusuf harongoza wa bandani na wa nyumbandani wishiya. Entsi inu, inu ntsi ya adabu, inu ntsi ya mila, inu ntsi ya dini, inu ntsi ya sheo. Ese utsudjoka hufa ndo. Hayi mndru adombela mwananya hafa. Yo kapvatsi utsudjo hufa, wala kapvatsi utsudjoka mwade. Nawe, bwana président, ngarizambao ukaya owahuyengao, owatso emaadui, watsife, watsike wawade, sha natsokana mo, wado uona ndro, wawone utrende Komori, no wa Komori, ubaliye ntsi inu, hata witi harumwa émergence jusqu'à 2030. Iho shiwandzani sha avion sha Hahaya, ye furaha ika usomeha oharumwa ze niso zahe maranya. Hayini mkazi haka ufanya pupa la handza ya kurudiye Rais Azali Assoumani ili yahentsi ushahidi djumwa ukaribu wahahe ne raisi wahahe. Na hunu Mmadi kapashia mwandzishi daula mzamani, nguoneso wadhwihi uka owa Komoro ngwaona huba ya uona ze dhwamiri za Rais Azali Assoumani zikamilishihe. Wa Komoro kwadja amini izo wandru wadjina washashi wakauzamba. Apvenge ika wadjibu wadje leo, wadje watukuze mdji wa Président Azali, sha wadja utsena wamrasure ukaya, washashi ndo wakamba mafitsi. Sho wendji, ngari amini ukaya, izo Mwenyezi Mungu adjo kandza afanye ngudjo fanya, sha izo wandru wakamba zile ngoza ndrabo. Ula ujinga windji wadjiri, ula wengifu mwindji wadjiri, wenge wandru kamba ukaya, wa Komoro wendji kabisa waamini Mwenyezi Mungu, waelewa ukaya ula mwambo, apvenge wakawadja wamshahidizize Rais wa Azali, ya ukaya, pvanu si ngasi pvanu, ngasina twamawa nawe, na si ngari waaminiu, izo watrandziani ka Mungu apvendze, ngadjo shinda ziwaswili. Démonstration fanyisha inu wenge unisa ukaya, karitsina uhara hata, ze ndrongoo raadhimia pvanu, za ukaya ribadili ntsi inu, hau pvadjana suna wa Komoro ngadjo, wa Komoro ngwao tayari, wandjie harumwa dynamique inu, Rais Azali yabadili masono ha undro, maana iza djiri pvanu leo pvanu, ngonisa wa hakika, wa Komoro ngwao tayari mabadiliho yahe ntsi inu. Ye waziri wahe mali ne budget, Said Ali Said Shaihano, haelewa uka owa Komoro waka upvesheya risala owandzihao ha upeu oharumwa le bangwe la Facebook. Sha ha msinadi yele tengwe la djaurapva Rais Azali Assoumani ngali hontsiyo twamaya djumwa yezi djao. Omdji haho wa Komori pvanu mfikiri ukaya inu alama yahe mahaba yalono wa Komori ne rais wahao, izo ndrongoo za kawaida. Oyi rais avotewa no wa Komori wendji, halafu wadungu ngwaaminio, ngwamanifestewo mahaba yahao ne rais wahao. Sha omdji haho ha windji pvanu leo, ngamfikiri ukaya usababishiwa ne ze ndrongoo zambwao harumwa ze réseaux sociaux, zitsongeza wandru wakahudja, waone epvale ze ndrongoo zambwao zila kweli au zila ndrabo. Onge ngamfikiri ukaya wadja waono ukaya zila ndrabo. Kapvadjaheya namna mbili ya upara mndru wambo ndrabo. Mndru wambo ndrabo, we hambwa mndru ndrabo. Donc, zo ndrongoo zambwao ni wandru wa ndrabo, ndrongoo za ndrabo zambwao ni wandru wa ndrabo. Harumwa bangwe larendeha, malheureusement, bangwe la ndrabo. Donc, apvo nge ngamfikiri ukaya iyo tsena itsongeza wandru wadja ha windji na mndru yadje yaone ka epvala zila ndrongoo ndzo nao harumwa ze réseaux sociaux, epvala zila ndrongoo za kweli au zila za ndrabo, e wandru wadja waone ka zila ndrabo. Wo udjuwa ukaya omredjeyi wahe mhuu wahe daula Azali Assoumani hunu Moroni, zinu baada msafara wa mifumo miraru takriban yendelea ha mwando iho Senegal, mahalani ikao hakahalalikiwa ha namna rasmi ne mwananya Rais Macky Sall wahe ntsi ya Senegal, ho mbulo ha namna rasmi wahe le kumbusho lahe matwaifa yahe le bara la rangi ya wandza, yaani le Afrique. Na baada pvanu hendelea iho Maroc, mahalani ikao harenge funvu harumwa mkutano wa dunia uhusu ye mizungulio ya kiuraya harumwa ye matwaifa ya ulemengu. Ena home mbaba. Embona. Mdjondro. Embona. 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 Ndo udjuwa ya ukaya idara ya ukaribisadji ho jumba la uraisi ishanjisa twa le pvandza la pvira ya ukaya eka raisi ngono msafara nguredjeyi pvantsi dju, wao she wanashama wahe sirikali ne idara ya hazi yahahe ndo waruhusiwa hwenda ho shiwandzani sha ndrege. Lakini eka mfumtsanu inu owakomori waka ha wendji ho shiwandza sha ndrege sha matwaifa, zinu ngizo na fasiri. Owadjibu ye masuala ya ORTC wapvenuwa omungo mhono hao ze faliki za raisi Azali Assoumani ya hwandza ya basa wentsi harumwa maendeleo, tsi bahi wapara wakomori walo hundani nano walo pvondze watukuze esharafa shahe ntsi. Narweshili. ha utukufu hanyu. Rika ulinde mhuu wahe daula siku ya leo unu, hari waswili, ngasina furaha ndo ndo si ndo hahe, na si ngaridjibiwao, na si ngariombo dua. Ha windji, sisi wandru bo ikao ngarihimile mhuu wahe daula, Al-Imam Azali Assoumani. Ziwe radhumani yarizifanya, ngadjo uzifanya, si ngadjo timu, insha Allah Taala, watso uzandza wazione, wazandza wazione, insha Allah Taala. Madhumani ya hindri, hawa. Ridhumani ya entsi ritiye harimwa wewu. Ridhumani ya entsi rike harimwa émergent. Émergent ngari ndo pvangayo hambapvi, apvo ngari wambioni kana, pvanu, hulela ntsi nde namna inu, petit à petit, pvala pvaho wazungu, wamba kana mbapvi hambapvi. Kena utsokiri ritso, rais wa daula, Colonel Azali yatso tawale daula juzi, yatsofanya ndrongo, hata Marekani kadjutso shinda zifanya. Amini uka wa Komori, ngamdjo huka harimwa furaha ndjema, sha ngariombo Mwenyezi Mungu kana, owenyi hufanya intox ya mada inu, karidja wasamihi, na ikari wasamihi, Mwenyezi Mungu kari wasamihi pvao, insha Allah. Ngamwandzo nirongoze ye diaspora, wo unaidjana, no wadzadze hatru, no wababa hatru, walio harumwa yentsi ya Farantsa. Namdje harumwa ye masiwa, mdje mwone yentsi ye namna ikao ndo idjengehao. Sisi ngasi makini ya ukaya, ngaridjo fanya misafara, ridje harumwa yentsi ya Farantsa, ha ukaya yentsi ya Farantsa, yo ntsi ya ulela wandru harumwa liberté, sha tsi liberté sauvage. Liberté sauvage ikao ye ma Comoriens walo harumwa yentsi ya Farantsa, hususwani ndo wanazidjana, ne ma cadre, ngarimparaoni, mdjeleze namna nyi ndrwadji, parce que wananyanyu ma Sénégalais, ne ma Camerounais, ne ma Ivoiriens, walo harumwa yentsi ya Farantsa, kwatsu yeleza ye politique ya heze ntsi zahawo, hama nde namna ikao ndo mdjelezao. Wo unaidjana, na mrentsi malezi yatso yaho wakati. Ba nge ngazirisao. Eni yandzo yadjuwe yentsi ye namna ikao ndo yendeshehao, nadje harumwa ye masiwa yatembeye harumwa ye masiwa yo mane. Wakomori ngwashukuriyao Mwenyezi Mungu, ulawana ne le vuhuo laka ladjiri ze ntsu zinu, ladjirisiwa no wanadamu maadui wahe ntsi, riwaparao opposition ya mabuhamu. Ikao kwatsina mtsango harumwa entsi inu, eka tsi ndo dhumani yambi harumwa entsi inu. Owindji wahe maraisi ikao ndo wapvira harumwa entsi inu, embuda wakauremwa ne maraiya ndo widzi no mrapvo waheze mali zahe ntsi inu. Wakomori watsaha owindji wahe wanadamu ikao ndo warenga warapva ze mali zahe ntsi inu, e mahakama iwahukumu, ze mali za Wakomori ziredjei, kapvatsi ya oze, kapvatsi ya subuti. Eka lelo, tsina pvo Azali lelo, yasaidia owakomori, lelo Mwenyezi Mungu yadjaaliye wadziwani waparihaniha, na pvantsi ndo tsoka wadjau ngamdrongo wa isimu Wakomori, tsi nde uka lelo Wakomori wafungwa. Izo rihutadjia ude ze mali za Wakomori ziredjei. Epvo nge apvo, yo nde mana ikao Mwenyezi Mungu kana udhulumu entsi inu, wala kana udhulumu Azali, Azali ngudjo timiziye e miadi yairenga usoni mwa Mwenyezi Mungu ya ukaya ngudjo pvehe Komori harumwa émergence. Ngarikubaliyo ya hukaya, wallahi, wallahi, eshe Wakomori wadjo hungulwa ze twamaa zahao, hasibabu wanadamu ikao kwatsina mtsango, itso ndo fikiri yambi owakomori, na Mwenyezi Mungu watwaze mvu haraka eka Mungu apvendze. Ka mndru ngena muo, mndru katsuambiwa, sha mndru ngudjiono waye. Eze ndrabo zindji zilo harumwa réseaux sociaux, na zikaze kifu. Hauka Mtrume swallallahu alaihi wasallam hamba ndrabo haramu. Na si ngariamini hauka wandzwa waridzihe na muo, na si ne raisi wahatru kwana ushinda. Hauka ngamono watiti, hauka mfaume Mwenyezi Mungu. Na shetwani wo mtiti. Na si ngarigabiliyo, rambiyo madhwamana yanu, no wandru ikao ngwandzwa watsahe ezi ha nvu, no wake makini ba utsahe ezi, tsi udziha wanadamu walo na muo. Yapvo wadjo kaurilela nayi, ka ngwandzo wadzihe wandru na muo, raha wedjenda. Mwanadamu uwade na unono, taura muo ndo nilo. Hufa na ukana muo. Sho usidiha mndru yafe, yapvo ngwandzo radio dzima wa Mwenyezi Mungu. Mimi Samir, ikao harumwa réseaux sociaux, na amini hona faliki. Na mwaka mitsimwe masha, je suis conscient, e raisi wayi, ngasina twamaa harumwa entsi, sha ndele tora muo, no wandru waze misankado, no wandru wauze uranganya, no wandru wauze ufanya michafu. Na si ngariamini hazi yahatru. Amina l'Imamu Azali, président ikao ngodjo redresser entsi, bashe ndo wahe kwezi. Ye waziri weze habari zo pvondze no mshirikiano Souef Mohamed El Amine hapara watrangazadji hama nde kawaida ya hayina mwezi ili waunishia ila namna ye diplomasi ya Komori yendeleyao ili barikisha mdungano wahayo no ulemengu. Usoni mwa watrangazadji, waziri hadhukuru ye daraja ye mahadisi baina yahe Komori ne Farantsa yawaswili ili unika faliki za nyumeni omshirikiano waheze ntsi zo mbili. Lakini hadhukuru wajau ze tanafon zaho mdungano wahe Komori ne Rusi. Narishiliye waziri. Déclaration, tsifanya allusion pvanu, déclaration ya Lavrov, ministre des Affaires étrangères wa Russie, yo ntsi ikao, randzi wakati yahe Union Soviétique, halafu idje Russie, wana relation nao ne ntsi yahatru, ngapvo wandru wendji harumwa entsi inu wa bénéficier no msaada wahe ye Union Soviétique, wenda wa former wadja wandru wao, ngapvo ma ministre wendji, ngapvo ma député, ngapvo ma premier ministre, ngapvo ma président, ngapvo. Donc, e Russie wa jouer rôle important hunu harumwa le bara la Afrique, et il continue toujours à jouer ce rôle. Leo apvaha inu wadjintéressé hakuu ze affaires zinu za sécurité na paix, notamment au Soudan, hunu RDC, Congo Brazzaville, sha Centrafrique, halafu ngwao Bushini, Rwanda, wasinyi accords zindji nao nao. Donc, nafikiri kaya ntsi hama ndasi, eka riwambwate, wao waritrendeya le pas, ha utsaha ze intérêts zahe ma Comoriens. Donc, rihadisi ndrongoo zindji, ngwao ma intéressés, wari accompagner harumwa domaine zindji, notamment ngapvo formation ikao waifanya, ngwaifanyao, sha ngapvo upande wahe madji, ngapvo upande wahe ze énergie, ngapvo upande wahe sécurité, nena ngapvo upande wahe ye tourisme, ikao ngaridjuao uka loteli zindji mziwonao wandru wanu ngwendao Dubai, hau wandru wendao Seychelles, zo loteli ikao ziwane ma Russes. Karina udjua leo rambe ukaya inu ntsi ya tourisme, halafu keka ruono wandru ikao ndo wahao ze loteli rawatsaha wadje wadje risaidia upande uwo. Ha upande wa saya, waziri Souef Mohamed El Amine hatanabahisha ya ukaya haina raisi wa daula ena ze furswa za urenga uvumzi ili upangia yentsi yahahe faliki za nyumeni za huibasauwa. Ha mara ya saya na rumwishiliye. Miongoni mwa wandru ikao ndo watrendwa wadjao hunu, wadjao hazini pvo tasi. Mi tsi ndo walala hunu Moroni, sha miongoni mwa wandru ikao ndo watrendwa wadja hazini hunu pvo tasi. Na miongoni mwa wandru ikao ndo warohao wa mwizoni hunu. Sha pvo nirenga 2 jours tsamngono za repos, hau congé, yapvo tsamngono itsorende ha affaire d'État. Président kaende harumwa sommet ya kiarabu, Mauritanie. Halafu ye sommet ihisa, il est resté 3 jours. Tsamngono, bakisha 3 jours. Halafu yo kedjaka affaire d'État. Halafu leo hende Marrakech. Ye sommet ihisa. Habakisha 4 jours Maroc. Président hasomia Maroc. Mdrumshe wahe hakapvo, première dame hasomia Maroc. Président ngapvo wandru tsamngono madhwamana wa Maroc, yasomane nao, promotion yahahe. Ngena wandzani, ngena wandru wendji, yaani, ye pvanu habaki ho 3 jours, e problème ilo yapvo hende. Na pvo wakati ikao mahalani hundrwa djina, ngoishiyo tsamngono, Trump ngwendo ngurengo une semaine, huishiya, Macron harenge une semaine, hau harenge 2 semaines. Ma ministre wontsi pia wambwa ka leo nde rentrée yahao, premier conseil de ministres ifanyishihao, pvala wandru ikao wakarenge 2 semaines karantsi. Halafu, ika mdru ngamba ndrongoo, na ndo amba ndrongoo tsamngono zidjisao. Wandru wandzihao, no wado amba ndrongoo ikao ngaridjo hundra mba mana. Sisi, no wanashe watru, no wana hatru. Ngapvo ndrongoo zindji, ne emana leo ye économie bleue, hunu tsamngono raha ritso rendez-vous, hama Seychelles hindri. Affaire hama ndiyo, yo ndrongoo ikao nge intéressé wo wanadamu wontsi pia. Président akauroha, mimi kanga mroho, na mimi tsiomba, ntsudjua sha twiri kawe ufanya, sha mimi na kati nrohao, mi hamba ukaya intérim ngiyo na ministre kadha, mi umwandzishia ze prérogatives. We secrétaire d'État, tsimwandzishia ukaya, bon, apvo mission kadha kadha. Ba hika tsende tsiono hanandzisha email, ye pvanu affaire kadha, we hunikwa pouvoir. Donc, apvo gérer. Izo ikao ndo wanikiwa, donc, président akauroha, hende harumwa sommet. Halafu hendjeza 3 jours, hau 4 jours, hahantsi mndru ikao tsamngono ngena intérim. Ye, pvanu problème ilo yapvo, ze institutions ngazendao. Yo nde unisa uka tsamngono ngasina ntsi, hauka ntsi pvanu tsi ndo wanadamu, pvanu mndru lala hafu, sha ntsi, des institutions. Haundja harumwa mva mradjina utsofana na unu, le shirika la Moroni Terminal lihundrana na la mashini ya nyumeni ya udodjusa mizigo. Ye mahafali ya utsamia ye shombo shinu yendelee mfumne inu hadhwiri mwe waziri wahe misafara Nourdine Ben Ahmed ne mudiri wa idara hazi ho jumba la uraisi Yusufa Mohamed Ali. Salim Zarkashi na Badria Said Omar waka hadhwiri, Samira Abdulwahid harumwa maelezo zaidi. Woyi nde waziri yadhwaminishiwa ye matembezi na ne mhuu wahe idara ya hazi ya twaifa, nde yakautsamia kirasmi ye meli ya nyumeni inu, idjoka ufanya hazi harumwa le shirika la Moroni Terminal. Nawo wafanya ziara omuoni mwe meli inu, ili ushinda wadjuwe ze nkudiyo zahayo. Ye meli inu iparwa o Panthère, ngiyo na mvume ya kiasi 350, niyo ngedjo shinda ivure meli ya bali ya toni 4.5 za bidhwaa. Ne meli inu yaramiwa milioni 200 fedha ya shikomori. Ye Panthère inu ikaidja umbisize ye Jennifer, meli ya zamani ilo harumwa ile shirika linu, ili urenga ze bidhwaa. Harumwa ye hafla inu, ikashwa baha wo warengao mrongoo, waonese wo muhimu wa ukana shombo hama nda shinu. E sirikali hodja pvanu, yo fasiri ya uka e sirikali ngwakubaliyo ze ndrongoo zanyu, ina ndrongoo mdjo uka, ngamdjo uhishiliana nao, zendelee ha maslaha, ili mundre ze faida zahanyu, pvatsu runde zahatru, e wandru wa hazi, mweshelee ndrongoo. Wende jitihada yahatru, hauka, pvanu ene mndru yarengezo wandru wa hazi, harumwa e kumpanyi yahe, apvo asaidiye Komoro, apvo asaidiye prezida, apvo asaidiye mawaziri, apvo asaidiye daula, hauka i daula yahatru kapvana fasiri ya daula, itsondo uka ishuhulihe ne maraiya, wake harumwa maesha madjema, na kheri ndjema, wala we harumwa taabu na dhiki. E daula ya Komoro, ngwaidiyo ze juhudi zahe le shirika la Moroni Terminal, holiho ngazidjibuo ye mikataba ele shirika larenga harumwa ye daula. Ya nyumeni, mana neka vieux de 9 ans yo ya nyumeni, avec poussée ya 4 tonnes point 5, yo remorqueur nkuu, yo remorqueur ndzamvu. Apvo risipvwesha marahaba harumwa Moroni Terminal, risipvweshelea marahaba na uraisi we daula, epvo asahilisha wani wantru Moroni Terminal, ta zihazi zao zendo fete ta leo wadja ne remorqueur risijua mba pvapvo, harumwa zihazi zatru pori karitsina hupara taabu, ye hukamba ni pvale, kapvwasi shunu sha husukuma zimarkabu au za huvura ishala shije harumwa i pori yatru. Pvo risipvweshelea marahaba. Moroni Terminal, wabuwa ye miwango yahao randzi ndo mwaha 2012, ili ujibu ye mahutadjio yahe poro ya Moroni. Omtrondziani wahe zihazi zahao, watowa miliari 4 fedha ya shikomori. Nao, wo walimisha, ngwaona wadjau, warumishi 197. Haina mwaha, wo pvahuwa toni 3000 za bidhwaa. Mva wasaya wahe taarifa habari, ye mera wahe Hamahame ya Nyumamndro, Maulid Swalih, ha mshirikiano ne dhwamana wahe le shirika la maendeleo lidjulwao ha dzina la ADEO, watriya ndziani ye mfumtsanu yinu msomo uhusu ye mandzishi ya sharia ihusianao ne mijarada na nakoli zipvitiwao harumwa ye majumba ya poste. Ahmed Abdallah Hussein na Ahmed Nassor wafanya utafiti habari, Said Ibrahim harumwa maelezo zaidi. Omsomo unu wakusudiwa emashababi wahe sirikali ya mikowani ya Nyumamro ngudjo uruhusu wakena windji wa maarifa uhusu ebarnamaji yafalikiwa utrilwa ndziani, na ndo ushinda mndru yatafautishe iho mndru yaenshio pvwatsina uka mndru hauzisa. Ika shabaha usoni mwa uwapanga yawonesa ze faida zidjo uparihaniha. Kakaridja localiser bien service les individus, yapvo yentsi yahatru kayitsi kena udjuwa ya administrewa. Na ze délégation de compétences zanikiwa ye mameri, ili iwa permettre wadjuwe wa mettre en place une administration de gestion et de fiscalité, et na namna yodjuwa rihundre tartibu yentsi ihundre ye émergence, ye meri wahatru Maulida Swalihi ngena ze compétences yodjuwa yazi mettre en place, ili ridjuwe rihundre tartibu ze hazi ziparihanihe harumwa yentsi, o wana wala wa likoli wahundre issue itso tsi ndo tsoka wakentsi bo mveri dju. Misomo hama ndeyi ngiyo muhimu wakati ikao yentsi ngendao harumwa maendeleo usoni. Kani adresse yahahe, namna ika ngutsahwa ki idara, hau ngwandzo erewa koli, hau ngwandzo sha ngedjo hudja kirasmi, harumwa ila adresse ya kirasmi ikao isa ingedjulihanao, hama ndo ulemengu heli uko ukaya. Apvo ngamwandzo nambe hindri, esha sababisha zindru apvo ko e poste yahatru. Ikiwa wo erewa ze koli, zaka inu koli, inu barua ya mndru fulani. Ye mndru ye udja Moroni wakati koli nge tawao. Apvo nge wadja warambia ka wadjohandza, wadozipve harumwa e commune, pvatsu si commune rizinike marai. Apvo nge, hahandza shinde zikembe nufu, apvo riono ka wanu wafanya msomo, wadje watrendziani izo, zila adresse zaho wakazi, ne ze ndzia, ili wakati ye koli idjo hudja ibaliye le picha ilo. Mengoni mwa ze faliki zahe mera wa Nyumamro, ndo usaidia o shababi wahe le bavu, harumwa e maendeleo usoni. Hata hawadjau, o msaada wahe madhwamana wahe yentsi, ili e barnamaji inu idjo undjia ndziani, harumwa e midji nane mabavu yahe Komori. Umoja waho wanazioni wa Université ya Comores wakao yenshi ho Mvuni wastakabadhisha stishahada za maferesheyo usoni mwa wanazioni wahundrana neze licence zahao omwaha unu. Tartibu ya utrinia nvuu owasaya wazidi jitihadi ili pvao wadje wahundrane na natija ndjema. Ne mahafali ya rasmishiha ha hutuba ya kaulaha owanazioni wanu. Azhari Mbaye na Ahmad Mbaraka waka hadhwir. Hutakabadhisha stishihada wanazioni 35, watimizi ye misomo yahao harumwa wanazioni 436 wabakio Mvuni, ndo yaka upvenuwa ye hafla ya mlaho inu. Ze hutuba zatekeleziwa no wanazioni ho munasaba unu, zikashwa baha waonese izo wakazi wa Mvuni wawafanyilia. Ngaritoa usaidifu, ukana wo mdjini Mvuni, unu mdji ukao warihimilia, wo urandza. Haini qualité ukao ngariandzao hosoni mwao, no ili rendelee wo msomo wahatru, wahimi haurisaidia, minhum, nde shama sha mbaba mdzadze, sha ho mdjini Mvuni, no nde Ngazi. Isho shama ukao shihimi, hausaidia, ra nvuu, ra mali, ra fikira, ili wo msomo wa kiunashioni, wende usoni. Usiku wa leo ngarenga mahtiri, rionese usikitifu kuu ngasino, hau mroho ho mdji wa Mvuni, mroho ikao ngarongoa Mwenyezi Mungu, haina mfumo, haina usiku, ridje ho mdjini, hau ngeri zuru zila pvambi zahatru. Ima hu, he misomo, kaitsuruhusu hapvasa, rikentsi hunu mdjini, holiho, ngapvo ikao ngariazimiao, kamwe ngapvo ndzi rirohe pvantsi dju, ngapvo ikao ngarifanyao zi master, yapvo izo kazitsuruhusu rike hunu mdjini haku, ima hu, efuraha mno niyo ndo ukaya rizalwa, ni wababa na wadzadze warilele, warambia uka ngamwendao harumwa mdji wa Mvuni, omdji wa Mvuni, ngo ndo mdji wahanyu ikao ngamwendo makenuo. Wala mdji wa Mvuni, ngari mshauri bo wana kamtsi urentsi, heni pvahanu ikao ngamdjo ukaya, rirenge zinyaswiha izo, ridja riparisa wazee wahatru, no wadzadze wahatru, kao waridungu, warilele kiwana, warinika heni malezi ya wana, sasi leo ngarongoa Mwenyezi Mungu, ridje rilipve ulezi kamwe ngawendze. Ye doyen wahe mbawa ya sharia na ankiba, Bakar Ahmed, haonesa ye namna yadjoka ndjema wanazioni wadodjibaliya ho midjini waliyo. Mdjini Mvuni, par rapport na ze comportement zilo na wanazioni, mwangaliye, muriate, mfanye haina zofanya, ili owana weredjeyo midjini hao, watsuna mdru akaze twabia, wa mdru aka wasomo twabia ndjema Mvuni. Sha tsa mdru aka wasomo twabia mbi Mvuni. Izo ndizo radjotsaha nyi wa Mvuni mzende. Ye udjo ndo hao ya mdru aka ibo, mashallah, o mahala kaya. Sha ye ndo hao ya tsa mdru, ndo mdji wa Mvuni. Zile zo ngaradjotsaha, nyi wenye mdji wa Mvuni, mzirenge, mzihimidie. Tsimwambiani kapvatsi daho la pvanu Ngazidja, nditsona mwana harumwa ye site ya Mvuni. Na iyo neema nkuu. Tsidjohandza ni mwanazioni. Ngaridjuwao uka zitabu ngizo ha wendji. Ngaridjuwao uka ye maesha ya mkomori ngayo ha wendji. Sha eka mdru msomo, utabifu. Eka mdru msomo, eshizungu ndo mdru wo étudiant, yapvo mtsonge étudiant, to sika tu problème yo. Ngaridjuwao, ngamdjuwao ze tabu zilo malahoni hatru. Kawa pvasa ndo mstari shali si mdru nda likoli, ndo mdru nda nufungu sira kamwe midji ya bahari. Yo ulo hadjo mdru enda pvezi cha bunwe, haunda nembe. Apvasa ngamdjo mikate na fromage na wakadhalika. Tsidjotsaha nyi wanazioni, mdjuwe ka pvanu mdjirumu. Aso, wazee wahanyu, wadzadze wahanyu, wakana ndrongoo ndzima, wamsomeseni hata mhundre bac. Yaka uwakili wo mdji wa Mvuni, Imamu Shafiu, haonesa ya uka, pvanu mwana tsi ndo wo mndru yazaya. Awali ya ndani, ngamredjeya mara mbili nishukuriye e maprofesseur wahe université ikao walo pvanu watrendeya wo doyen, wo chef de site. Yapvo ngwarengo wakala wo wadje wawenese. Ngamredjeyi mara mbili nipveshelee wana hatru marahaba, e maprofesseur, wana hatru ikao ndo wahundrana ne bahati leo wahundru ze diplôme zahawo. Epvo lazima rameze ndrongoo ridjo udjibiwa, sha wakati kawutsi. Mndru tsungu wa dini. Sha nkando ya pvili ridjo hamba kundjiliyo. Reke Mvuni.